Long live, long live, long live. JSPP long live, long live, long live. FSSC long live, long live, long live. Jai Gatha long live, long live, long live. Sikh Civil long live, long live, long live. Sikh Civil long live, long live, long live. Rajan Gati long live, long live, long live. Jai Gatha long live, long live. Jai Gatha long live, long live, long live. FSSC Bahai Nama, FSSC Bahai Nama. Jai Gatha Bahai Nama, Jai Gatha long live, long live, long live. Jai Gatha long live, long live, long live. No Namaste, long live, long live, long live. Sikh schedule long live, long live, long live. Pinidak mulu ke tong ke bang surihini ke so sedet bok la pen ke dak rong krik thom amunit si dak tong lo dak rong jang thong ki ko chin thong constituency long MBC constituency long la pen ke join ke don harui sira thom ke amunit atum pini BJP pen just semet BJP pen Congress pen la pen ASDC pen pini nang join dulu nung laswa MP election ka kili ko hotla APHL pen highway ki pusin nang tum kamatha dulo masar nili tum chot kali rat atum anta son si matha highway popu ande non isi alam ngala kedam tang la MEC election hot sarim teron la daga chintunga MEC candidate bang alangli BJP ki dunju pen once nang li tum APHL pen kan hok dulo la ke thang david det khangjang lo athik thik te alangli dana chi dun tukang tung lo rakom nangli MP kilik hur MP hai jalo bolte nangli kar benglong rat phan kupisi ke claim pon paprang cheng po nili tum ke kar biang long la pen di mahasaw phan ing long arat atum phan an la pen khilonjia ohomia tum la pen adivasi atum phan along ri along le akhe kapang tangji kapichan ji kapang tangja phan sini tung claim vek po la pen ke lasu ke claim dia phan ke nili tum autonomous state one vek po la pen sik schedule pang tang vek po sik schedule ajak kong kang butang an ni tum che 1 to 8 po long recap hala ke che tum phan BJP tum ko hodai hala ta ni tum than pet si ako che 1 to that po la pen hala council ali election ka pedo voter list ka selam aron la BJP tum selam hai hedet la so potan nili tum selam det po la penda silam long letik ke nili tum ke ha Supreme Court an sita dam po lage